Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Dalam kitab idah kita, bahwasanya musibah tu ada empat, ya. Musibah tu ada empat. Musibah ujian. Ada orang ditimpa musibah, ada orang dianugerah musibah. Orang yang dianugerah musibah ialah orang kalau sabar dan dia rida pada Allah Ta'ala, maka musibah tu menjadi anugerah. Orang yang ditimpa musibah ialah orang yang tak boleh disentuh pun. Tak apa disedar, dia dah tertimpa musibah. Tapi orang yang diberi musibah tu dianugerahi dengan musibah. Bagaimana firman Allah Ta'ala, qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Katakanlah, kami tak akan ditimpa musibah kecuali apa yang Allah Ta'ala telah tuliskan bagi kami. Bukan kutiba alaina, kutiba lana, bagi kami. Bagi kami itu bermakna bagi kemanfaatan kami. Musibah kami, tetapi musibah itu mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Musibah terbagi kepada empat kategori. Yang pertama, musibah agama, naudzubillah min zalik. Dipaksa murtad ataupun dipaksa tak boleh sembahyang. Allah tu susah, musibah agama. Dipaksa tak boleh sembahyang, dipaksa tak boleh ibadat. Allah, kalau hidup itu dah kira musibah agama, perkara agamanya tak dapat dilaksanakan, naudzubillah min zalik. Itu musibah paling besar sekali, paling ditakuti. Itu paling ditakuti sekali, berlindung sama Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika ini hati kena kontak pada Allah Taala kuat-kuat. Kalau bendanya tu sekali, sampailah bendanya sekali disuruhkan sengadak berhala sekalipun, tetapi hatinya tidak, kena jaga hati, ya Allah. Badan aku dingadapkan berhala tapi hati aku tidak, ya Allah. Kena jaga hati. Dipaksa tak boleh sembahyang, sembahyang dipancung, dicabuk, dipukul, dia apa semua. Daya dalam hormat waktu juga, semua tu dengan hati. Hatinya kena kuat. Musibah pertama, musibah agama. Na'udzubillah. Musibah kedua ialah musibah akal. Musibah akal. Akalnya tak betul. Musibah, kalau musibah akal bawa kepada musibah agama, walaupun tak kena musibah agama, dia memusibahkan agamanya sendiri. Pasal akalnya tak betul. Konsepnya salah. Salah dia bilang betul, betul dia bilang salah. Itu paling takut juga. Kalaulah dia pasangkan benda itu perkara-perkara biasa, tak apa. Kalau dia pasangkan konsep pemikirannya itu pada agama, maka agama yang dilaksanakan tu dia bilang betul padahal salah. Cara dia beragama itu salah tapi dia sangkakan betul. Cara orang beragama itu betul tapi dia bilang salah. Na'udzubillah min dzalik. Orang gini kalau kena musibah begini pikirannya tu tak betul sekali. Na'udzubillah, orang-orang gini dilindunglah. Janganlah berada di pihak atas, maka orang di bawahnya tu teruk habis dikerjakannya dengan konsep pikirannya yang tak betul. Pandangnya serong saja. Pandangnya serong sekali, senantiasa bersuudzon. Orang-orang begini, ya, musibah akal. Musibah akal. Tetapi orang begini selalu merasa bahawasanya dia yang betul. Ini orang-orang masuk dalam golongan yang Allah Ta'ala sebutkan, Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katakan, aku kabarkan orang paling rugi sekali amalannya, iaitu orang yang menyeleweng jalannya, menyimpang sesat jalannya, tapi dia rasa dia paling betul. Wahum yahsabuna, mereka merasa. Itulah akal fikiran mereka, rasa bahawasanya mereka dalam kebenaran. Na'udzubillah min dzalik, ya. Yang ketiga, musibah dari sudut nafsu. Nafsunya tak boleh dibendung. Ini tengok, yang ada nafsu haram, yang ada nafsu main-main, yang ada nafsu macam-macam. Na'udzubillah. Orang lain kok boleh tak arak, dia kok sebelum kalau tak minum arak 2-3 hari sekali menggeletar. Tu musibah nafsu. Nafsunya kok suka benda yang begitu. Na'udzubillah min zalik. Nafsunya kok suka dengan hiburan-hiburan. Dah pergi masjid, dah pergi apa, dah pergi kuliah, balik mesti tengok TV, menteleng matanya tengok TV. Itu musibah nafsu. Tengok apa yang ada musibah nafsu dari sudut-sudut yang biasa. Orang perempuan nafsunya nafsu beg tangan. Umpamanya lah, dah ada beg tangannya sampai 5, nak beli lagi. Allah, umpamanya. Musibahnya pada baju, musibahnya pada, na'udzubillah, benda-benda antik pun kadang-kadang. Kalau terlampau banyak sangat, maka tengok dia punya degree musibahnya itu, berlindung sama Allah Ta'ala. Kena bendung, kena jaga, jangan sampai termusibah, ya, jangan sampai termusibah. Begitu. Yang keempat ialah itu musibah paling ringan, musibah tentang dunia. Itulah musibah yang Allah Ta'ala timpakan atas wali-walinya, orang salihnya, kekasih-kekasihnya, untuk mendekatkan diri pada Allah. Makin ditimpa kemiskinan, makin ditimpa dengan gangguan, makin buat dia tak nak bergantung dengan dunia. Tak payah dunia, Allah ada.
Tak payahlah dengan manusia. Pun macam-macam gangguan. Allah ada, Allah ada, Allah ada. Makin buat dia berpaling daripada dunia, makin dia nakkan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu 4 musibah. Musibah pada agama, musibah pada akal fikiran, musibah pada nafsu, musibah pada perkara-perkara keduniaan. Kesihatan, dia paling sakit. Duit paling miskin. Rumah paling buruk. Kereta paling teruk. Alamak, apa lagi yang dia tidak ada ya. Tetapi semuanya itu rupanya makin dekatkan dia pada Allah Ta'ala. Untung orang dapat gini, kiranya buntung. Itulah musibah baginya. Kita pandang kesian. Dia pandang orang yang di atas tu kesian. Orang-orang begini. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga